Our, our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Morigereria bw'Ensoko TV nemambia ende engiya rituko ria Jumatatu chitariki ikomi na isano na emo omotienyi ogatatu omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na gatano na rimo nokogenda kwane buna kwabokire buya kwagenderire buya ase ewiki eye buna yachakire mambia ya bono korende onsi asore mambia eye iga ase obokoreri bwago ase emeremo ase obwonchoreri naboigo bari more ase esabari naboigo nogendererete kobwatia Ensoko TV oborosio omogusii korwa chinsa ikomi na ibere chi'ekemambia goikera bono iga naende chiaragere inye chia Africa ya moche ngokwarigania Ase omoroberi oyo iga bw'eterobi nigochakera bono goika chinsa isano nemo chia bono mobaso ase okomorekera amang'ana ao korwa oboremi. Korwa abwo tochie gokoorera ase ensemo ye chigosori amange nakorekanete ase eikendi engima, na mono ase ensemo eria ye chigosori ekero togokwanera ase ligi eria y'omopira bw'amagoro ime ense yetu ya Kenya naboigo ase ensemo eria ye chiligi chinde isiko y'ense yetu ya Kenya. Ngokwaregania tosange ase oboamo gochakera bono Goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero, Facebook, naboigo ase ensemo ya YouTube, Ensoko TV. Enamba y'amawasiliano emambia bono ase ujumbe enyeng'e nigo ere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na emo mara gatano omoerio beka isato tochake ase oboamo goika omoerio. Erieta riane Ishmael Mogere. Ase omochakano mambia bono, eserikali y'ense ya Kenya nigo yaborigwe kwegeka mono ase chinchera chi'ekerero chi'oboremi erio erio gokinia obokoreri gochia ase abaremi. Koreng'ana nabobwatani boiga abatumi abatuki ase oboremi ao nigo baerire buna ogwatananekana goika kobao egati ye chinchera chinkoro ne chinchera chia bono chinyia echi chigokonya goikerania rigesa ase ebirengo bia igoro naboigo kwororobia chinchera chi'ogokora oboremi buna ogotumeka chimashini. Boigo eserekali nigo yaborigwe kobwaterana nesekta y'abanyene erio korwa amaigerio igoro y'oboremi bw'ekerero. Mimi hulima mboga na mandizi na miwa na shamba niko nayo kubwa, lakini sasa chembe ndio natumia kwa shamba kidogo kidogo, maanake machine ningekuwa nayo ingekuwa bora zaidi kuliko chembe. Ndio maana natumia chembe kwa kutumia hii shamba ndogo ndogo yangu. So ningekuwa na uwezo ningepata machine ndio ni manage kulipa hii eka yangu 15 niko nayo ndio ifanye bora zaidi, ilete mazao kubwa, isaidie jamii pamoja na nchi yetu. We are here to formally announce a partnership between three organizations, the SCG International, Kubota Japan, with a factory that is based in Thailand, and Green Africa Group. This is a partnership that started more than 3 years ago, and we have been working out to try the equipment to improve the farmers' productivity. We can be able to increase our production by 40 to 50% depending on how efficient that we are on production and usage of mechanized system. And therefore, Kenya is one of the late uptakers of this process, and we look forward, having tried, having worked with the various farmers in Eastern, Lower Eastern, with the Rift Valley region, with Nyanza province, with Northeastern regions, we believe, and even in the central part of our country, we believe that farmers are ready to take up this equipment for their own use and productivity of food security in our country. I do horticulture farming in Kirinyaga County at Sagana, na leo I'm the host. Kumekuwa na demonstration kwa shamba yenye wakulima wamekuja kwa wingi na wamesoma. Kuna machini imekuja kwa shamba na nimeona it is very economical na kutumia mafu, na diesel yenye inatumia haitumii mingi, masaa yake ya kulima ni chache. Hata maji yenye tunaweka kwa shamba it is, tunatumia maji kidogo, sio kama venye tunatumianga na the other tractors na ng'ombe mpaka it is saving time mpaka energy. Most of the time huwa tunachelewa kulima tukitafuta mang'ombe, tukitafuta trakta zingine, lakini hii nikikuwa nayo kwa boma tu ni kuchukua na kuingia kwa shamba. Mimi nalima pojo, mahindi na maharagwe, na hakika mimi nimetumia hii mashini kulimia hapa, na hapo mbeleni tulikuwa tunatumia trakta, majembe na plow sometimes, lakini kwa sasa naona kuna njia ya mkato. Sasa hakuna kulisha ng'ombe tena, tunalisha ng'ombe siku hizi zinaibiwa eh? Sasa nikiingia kwa kamashini kangu na mbegu zangu kwa shamba, ninatwanga kazi inakuwa sawa, na hata inapunguza mpaka matoleo ya shamba. Ni kwa maana sasa badala ya kuchukua watu wanipandie, nitaitumia kupanda na kazi inakuwa rahisi. This machine, it is very convenient. It uses a lot of fuel. It can use 2 liters per hectare. So it is youth empowerment, women, and it can also produce a lot of incomes at our shambas. So I want to urge people, so youth, other youth, so that they can be in groups, they can buy one, then they can start managing it, and they can own their own money. Mimi ni mkulima wa mchele na mahindi, na kulingana na vile tu nimeona hii mashini vile tu imenisaidia kwa muda, nilikuwa natumia muda mwingi kwa kutumia ng'ombe na kutumia pesa mingi. Kwa hivyo kulingana vile tu nimeona hii mashini na nimeshaitumia, naona muda yangu inakuwa kidogo na nina save pesa mingi. Kwa hivyo ile kitu nikipata mashini kama hii naweza ongezea mpaka mazao yangu. Ile pesa ningekuwa natumia kwa watu na kwa ng'ombe nitakuwa nikitumia na hiyo mashine na inanisavia pesa mingi sana. People will understand the importance of using the machines along with the power tillers and the implements. We've been in all over the world, and we believe that in the Kenya there's a lot of opportunity and there will be a lot of chance for farmers in the future to be able to use the power tiller along with the implements that we have. Our engine can be like mechanized the soil preparation and doing the transportation instead of labor, human labor force or even the cattle animal force. This will be save your time and have a good, better production on the service. Today's event has been so, so good. A moment of learning intensively about mechanization, a way of raising our production from simple subsistence family farming, which cannot produce much, to mechanized, but yet in a simple way. Today we have experienced a lot, especially our engineers who have been here from Kubota, world's number one company for small machinery production. We have assembled a whole tractor here and it has been very interesting. Our students have been able to learn sustainability skills, they have been able to learn production, the competitions in the, in the farm where we have been competing for plowing, we have really seen hands-on skills. Are nayio abwatikene noboremi, abarai korwa ensemo ya United Alternative Government bakoragwa nomorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua nigo bagikeire bororo ogoserigwa ne chinguru kwa Raphael Tuju korwa ase amari aye. Ase enkwana yabo korwa ekanisa ensemo ya Kirathani ensemo y'ebunge ya Gatanga ekaunti ya Murang'a nigo baerire buna abanyanyimbo goikerania ebikoro biokomoseria nigo ogochika okwo kwarwete ase omorai bw'ense ase boigo bamochirie Obwoonchoreri obwo bogendererete goikeranigwa ime y'eserekari ya bono. Haya, pale huyu Raphael Tuju hii hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Mnalia hapo, oh, sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo alijua hii mtu kuliko sisi. Lakini mimi naendelea kumuongezea makosa ya Kasongo ndio ingie kwa kichwa kabisa. Niendelee kumwambia Kalonzo? Nimwambie nisimwambie? Sasa sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wabiashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Baburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital. Ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa. Wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikiwa hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret, so anataka kuua Moi University ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Eh? Our friend, our friend Rafa Tuju, usiku wa manane, hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu usiende saa 9 usiku. Na vile Riggy G amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Rafa Tuju. And we cannot, we also observing very closely ni kitu gani inaendelea kwa mahakama kuu. What is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili, who will exercise fidelity to the rule of law. Those are the judges ambao zote pamoja tutakomboa Kenya hii. Katika wizi wa mali ya umma, ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media. Because ni one of the houses. It's because the Nation Media was part of the struggle for the independence of this country. Therefore, independence of the media can never be compromised. What is happening in Kenya today, yale yote ambayo Riggy G ametuambia, ambayo Bwana Ruto na wenzake wameibia wa Kenya, kupora mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya Wakenya na mali hata ya marafiki ambao tunajua kama Raphael Tuju ambaye alikuwa waziri na mimi na Bwana Ruto tukiwa kwa cabinet ya Uhuru Kenyatta. Nimemwona akilia machozi kama mtoto. Nimemwona daktari ambaye wengi mnamjua, over 83-year-old professional Obwaka is one of the most respected practitioners of medicine in the Republic of Kenya. Chris Bichage, yeye alikuwa one of those waliopigania haki, the second liberation. Walikuwa na kina Raila Odinga, walikuwa na kina Rubia na Matiba kutoka hapa. Chris Bichage was one of those ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa pili. Wameshikwa, wamewekwa ndani kwa sababu kuna mtu anataka hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Na sio tu yale Riggy G amesema, kuna ports zetu, airport ya Jomo Kenyatta. Huyu jamaa tayari alikuwa ameleta muhindi anaitwa Adani na alikuwa amenyakua hiyo airport yetu. Tukaenda kule kotini na Bwana Kalonzo, tukawa na ndugu yetu Ndegwa Njiru na timu kubwa, tukasimamisha mambo ya Adani kunyakua JKIA. Over 200 billion deal walikuwa washamaliza, wamechukua pesa ya huyo muhindi. Ketraco stima ya Kenya tayari walikuwa wamefanya deal 95 billion. Mambo ya SHA 104 billion. Haya yote ni mambo yametendeka kwa haraka sana. Within 3 years, yale yote umesikia hapa, Bwana Ruto has emerged kuvunja rekodi dunia nzima. Alikuwa listed ya kwamba yeye ndio kati ya marais wafisadi zaidi, sio Afrika, ni dunia nzima. Yapata miaka 5 hivi nikiwa speaker, nilikuwa nimeingia hapo kitambo, watu wanaitwa Kandara Residents Association wakaleta petition wakilalamikia mambo ya historical injustice kuhusu shamba la ambalo Del Monte ilikuwa inamiliki. Na watu wa National Land Commission wakaidhinisha survey ifanywe mwaka wa 2019. Kamati ya bunge ile ilikuwa inaongozwa na Mama Rachel Nyamai, wakazunguka wakapokea maoni ya watu. Mwishowe wakasema ekali 7,400 ambayo Del Monte walikuwa wamechukua haikuwa yao. Na ikasemekana hiyo shamba 7,400 ipatiwe residents wa Kandara, Kandara Residents Association na wengine wa Kiambu in the ratio of 70 to 30. What has happened today? Badala ya hiyo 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 uamuzi wa bunge kutole kuchukuliwa, Kasongo na waziri mmoja hapo na vijana wengine pale kwa wizara ya ardhi wamenyakua hiyo shamba, ndio wananyakua polepole, ili hali wazee wengine hata wamekufa, wamekuwa walikuwa squatters, hata vizazi wao they cannot get even an acre to inherit. Walipoanza kutusumbua na kutudanganya, kufuta watu wetu kazi, kuua watoto, kulikosekana mtu wa kuinua sauti, lakini Riggy G akasema nitajitoa. Si ni kweli? Akasema nita. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakati Riggy G alikuwa anaibishwa kule bunge, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akaambia jeshi yake, wabunge wake, kwamba mimi nimejitoa niende nikakomboe kazi ni yangu Riggy G, na MPs wote wakasimama na sisi. Wakati watoto walipoanza kutiwa nyara, kutekwa nyara, Muturi Justin alijitoa akasema hata kama mimi ni waziri lakini sitakubali. Mtoto wake alitekwa nyara, kumbuka. Nimekataa Kasongo kuendelea kuteka watoto nini? Eugene Wamalwa hapa alijitoa akasema kwamba hatuwezi kugoja tuendelee kunyanyaswa na Kasongo. Togosaba okwabera ase ayio gose ase eriogi erio riaborire. Gosuka motwe omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Daktari Fred Matiang'i nigo amochirie obotumeki obobe bw'enibo y'omwananchi ase omobwekano ebudget y'eshilingi chibilioni ikomi na isano na ibere ase enyomba enene y'oborai bw'ense ribaga ebesa eyio ebwenerete gotumekwa ase ogoikerania obokoreri gochia ase Abakenya. Matiang'i ase enkwana yaye korwa ase ekanisa ime y'ecounty ya Murang'a nigo aereire buna ekero gose nigo aereire buna Baria egekoro kenga buna ekio nigo getancheiri ime y'ense engaki amochire omorai bw'ense, naboigo engaki aereire buna engaki arachie gochorwa buna omorai bw'ense ime y'ense ya Kenya nachie gokeyia ebudget eyio ase ebirengo bi'emerongo etano na etato na gotumeka ebesa eyio ase okorua obokoreri gochia ase Abakenya. We can do almost nothing in this society without the church. Let me tell you the truth. Mimi nimekuwa waziri wa elimu. We would not be where we are today in the education sector in this country without the church. That's why every time we had issues in the education sector, mimi wazee wa kanisa wakiniita, mimi nilikuwa namwambia hata Bishop Elizabeth, mimi huwezi kuja kwa ofisi yangu. And you know, mimi Bishop Gishere huwezi kuja kwa ofisi yangu. Mimi am a secular leader, mimi ni mtu wa hapa mtaa. Wewe umeweka mikono, wewe ni kiongozi wa Mungu. Ukituita mimi ndio nitakuja kwako. Huwezi kuja ofisi yangu mimi mtu mdogo itakuja kupangwa hapo na secretary. Ndio unakuja kupangwa na secretary kupewa chai hapo hivi na mtu wa kawaida. Wewe ni mtu umewekewa mikono na Roho Mtakatifu. Unatuongoza. So hata Bishop Elizabeth nimwambia wakati huo huwezi kuja kwa ofisi yangu. Kiongozi wa Anglican Church, uningoje kwa ofisi yako, mimi nitakuja huko. I am the servant. And I used to go to everybody, even Cardinal Njue. I told him I'll walk to your office in all the family basilica, nitakuja huko. Unieleze because mimi am a servant, mtu wa huku kufanya kazi. Mimi ni mtu wa mkono wa wananchi. Mkiniambia kazi ni hivi inapatikana huko, ninalenga huko the same day. So hivyo ndivyo mambo inatakiwa kwenda. Kwa hivyo I'm grateful that umetupea hii nafasi kuona hii kazi nzuri umefanya, na Wakristo wenzangu, mimi nawataka kuwasihi that this country has been built through effort na commitment na unity yetu. Just look at yourselves katika this diocese, muone vile mumeungana. Hakuna mtu ametoka kwingine huko mbinguni akakuwaletea hapa milioni 100 na zaidi. Ni nyinyi mumejitolea hapa mkakuja pamoja mkaungana. Look at what you have done with the blessings and the guidance of the Lord. Let us have confidence and faith in ourselves kwamba hata sisi tunaweza kutengeneza mambo yetu iwe sawa. Pointi yangu ya tatu ni hii. Tuko katika hali hii ya kubadilisha uongozi wa nchi yetu, na nimesema hivi, wenzangu katika upinzani, sisi sote tuko pamoja, na sisi tuliamua tutakuwa katika multi-party democracy. Kwa hivyo hivi vyama vyote vya upinzani tunafanya kazi, tunatembea tukiwa pamoja. Hata leo asubuhi nimeongea na mheshimiwa Gachagua. In fact, wakati nilifika hapa asubuhi nimeongea na mheshimiwa Gachagua kumwambia tuko na yule mkutano wa Gatanga, mimi nitaenda Waithika first, nikimaliza kutoka huko nitakuja kushirikiana na nyinyi niwapate mahali mmefikia, kwa sababu sisi sote tuko timu moja. Nimeona wiki hii na wiki ingine iliyopita, kwa sababu tumeenda na mheshimiwa Gachagua, mheshimiwa Kalonzo, sisi wote timu moja na Martha, tulianzia Embakasi kanisa, tukaenda Kisii, tukapiga siku tatu hapo, tukarudi hapo, tukakuja Nakuru, tukaenda kumalizia Kiawara huko Nyeri. Sasa watu wameanza hapa kutetemeka, nimeona wameanza sasa story ingine kujaribu kutugawanya, kusema oh, sijui mimi, kwa sababu they were thinking that we would never work together. I have bad news for you. We are going to work together. Na hiyo porojo yenu na propaganda yenu, shauri yenu, you think you are going, I'm not going to work with Gachagua. I am declaring you, I am going to work with Rigathi Gachagua. Yeah. And I will work with Kalonzo Musyoka, with Martha Karua, with everybody. Tuweke nchi yetu yote pamoja. Sasa wewe kama una shida yote, enda utafute Bishop Gichere akuombe. Sisi, yeah. We are going to work together. Because wananchi wanataka tufanye kazi pamoja. Ama namna gani wananchi? Unataka tufanye kazi pamoja. That is how we are going to help our country. Point yangu ya nne. My brother the PA to Honorable Ndindi Nyoro, msalimie sana. So one of those MPs I admire, is a good friend of mine. Na hiyo maneno yote umesema, mimi ni mwerevu, nasikianga sana. Nimesikia. Nimesikia niko na wazee hapa, nitakuja tu usiku siku moja niombe hapa na Bishop Gichere watatupanga. Hakuna iko. Hiyo ndio, that is the way we are all thinking. Tunataka kuwa pamoja namna hiyo. Sababu hii ni wakati ule wa kusema no one should be left behind, sisi sote tu tuungane tujenge nchi yetu. Mwisho nimalizie hii. Kuna mambo mawili ambayo yanafanyika nchi yetu hapa, which I think nikiwa katika umma, like today I have to talk about it. We are suffering, and those of us who know and understand how government works, we are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. That is what's happening. Kama namna gani wananchi? That's what's happening. You know, hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year. Kwa sababu what do you do? Unafanya nini hapo? Are you, I mean, what do you do with 17 billion? Na ujue kwamba Wakenya mjue, and this is why you need to have information. Office of the President, ofisi ya rais, hizo department zote, they are already allocated money. Then you allocate State House itself 17. Watoto wa grade 10 wengine hawajaenda shule. Ni hapa Kiharu Ndindi ameng'ang'ana, amefanya vile amefanya, na ninamtolea kofia. Tell him, I mean, I'm proud of him because of what he has done in the education in this constituency. I wish the other members of parliament would copy that and alleviate the pain of our parents. I've been in that sector. Saa hii the sector is confused because sasa wale ambao who are supposed to lead it don't know. Every day wakiamuka asubuhi is excuse. Ndio tunataka kusema sisi tunatafuta kazi vile mmesema. Nyinyi ndio mnapea hiyo kazi, sisi tunaandika barua ya application. Nyinyi ndio mtaisoma. Nyinyi ndio interviewing panel. Nyinyi ndio mko na kalamu ya kuandika watu hiyo kazi. Mimi naiomba, na kwa sababu ile mzee mzuri alisema gonga mlango. Mimi nimekuja hata hapa Waitheka leo kugonga mlango. Nagonga mlango tafadhali. I am knocking, I'm at the door. Mara namna gani mzee? Niko kwa mlango nagonga. Mkifungua niingie, ninawaahidi ile tulifanya education itakuwa tu something you wouldn't even talk about. Tutafanya mara 10 ya ile, ensuring that our country is managed properly, mambo inaenda mzuri. Jambo la pili ni mambo mmeona ya kupiga watu wahuni, biashara ya mtu mwingine pale Kisumu, wahuni wanatumwa huko. Sasa tutakuwa nchi ya wahuni jamani, eh? Eti sasa ukitaka biashara ya Kados utaenda usanye wahuni uwalete, utafute makaratasi zingine uingie hapo. Sasa nani ataegeza nchi? Kwa sababu there is no rule of law, ni wahuni tu, wale wako na nguvu ndio wanatumia nguvu kufanya vile wanataka. Tafadhali tuwache hiyo maneno. Mwisho kabisa, on the side of hope, I am very proud of our church leaders. I know that we always ask clergy to pray for us, lakini na sisi tuwaombe viongozi wetu wa kanisa, tafadhali mtushikilie. Sermons like the one I've had here this morning should be preached across the country. Tuambiwe wananchi, educate our people. Honestly speaking, if the church in Kenya took a position like the one I've had here this morning across the board, we will not even have anything to worry about. We will have the changes we need, we'll streamline our country and we'll move forward. Kwa hivyo, church leaders, our hope is in you. Sisi tunawaangalia. Na vile nilisema nyinyi ndio mko na nguvu kuliko sisi. Unajua sisi tunatafuta madaraka ya kupewa na binadamu. Nyinyi yenu ni ile mmewekewa mikono, mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Tafadhali mkiomba, muombee nchi yetu pia, na mtuombee kuwa we don't destroy our country na siasa mbaya ya shida na mambo kama hayo. Tukikaa pamoja kama chama Jubilee tuko na tutakuwa na candidates na vile viongozi wamesema. Ase mwende omoseneta bwa ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ase etaro yaime ekaunti ya Meru nigo akwanire igoro ya abasani bekene banyagusia Raila Odinga ase boigo akwanire igoro ya omotandao bwa ekerero oywo ensemo ya Linda Mwananchi barosia korende okaiyerigwa na abanto batamanyiri. Sifuna nigo aerire buna barigereiri gose barigirie abamanye korwa chinsi chia isiko abwo barachie korosia omotandao oywo na igo koiranore chingaki boigo akwanire igoro ya obokoreri na oborai bwa eserikali ya Kenya Kwanza chingaki chingabo na echiga. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Hata wale wako nje kwa tent, hamjambo. Sijui kama wananiona kwa tent. Hapa ndani mnaniona vizuri, kwa bishop mnaniona vizuri, Mhubiri, unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Hapa ni wapi? Semeni wasikie, wanafikiria tunaweza kuwa mahali ingine. Hapa ni wapi? Hey, Meru. Nataka nichukue fursa hii kwanza niwashukuru kwa makaribisho ambayo mmenipa hapa Meru. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa huyu rafiki wa baba anaitwa Zablon Mathenge. Mara ya mwisho tulikuwa na Mheshimiwa Raila Odinga hapa Meru, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024 na tulikuwa kwa hiyo hiyo boma ambaye tumekula breakfast leo kwa mzee Mathenge. Nimesema mzee Mathenge, ilikuwa ni uzito sana kuja kurudi kwa boma yako bila mdosi wangu kwa sababu ya yale yalifanyika, lakini kila kitu kinafanyika kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, na nataka nikushukuru sana kwamba hata baada ya baba kuondoka umechagua kuendeleza ile urafiki ambaye ilikuwepo kati ya chama cha ODM, kati ya baba na watu wa baba kama mimi. Nataka niseme asante sana kwa kunialika kwako tena. Ni heshima kubwa ambayo umenifanyia, na mimi nataka nikuhakikishie, kwa sababu nilikuambia pale nyumbani, mimi ndio niko na register kama SG, mimi ndio niko na register ya marafiki wa baba, na najua pia maadui wake wale walikuwa wanampangia maovu na wajua wote. Sasa leo hii kuna wengine wanatuambia tufukuze marafiki wa baba kama Mathenge, alafu tukumbatie wale watu walikuwa wanataka kummaliza kama Kasongo. Itawezekana kweli? Ndio maana mimi nimesema nataka nihakikishie marafiki wote wa baba wa kweli kama Zablon, mimi sitawaacha na urafiki wetu utazidi kuendelea. Safari ambayo tumejiingiza ndani hii, na unajua si kwa kupenda kwetu, tumejikuta hapo. Nani hapa alikuwa anajua miezi 6 ambayo imepita kwamba baba hata kuwepo na siasa za Kenya zitakuwa zimebadilika jinsi ambavyo imebadilika? Mimi nakumbuka Bwana Mathenge, Wakenya walikuwa wananiambia baada ya baba kufa, wengine walikuwa wanasema nachukua muda mrefu sana kuomboleza, niamke niende kazi. Unaona? Na nyinyi Wakenya wenyewe ndio mmetutoa kwa hiyo maombolezo. Mmetuambia iko kazi huku nje ya kufanya, safari ya kumaliza kazi ambayo baba alikuwa anajaribu kufanya, ikiwemo ujenzi wa hii kanisa hapa. So mimi nataka nichukue fursa hii nikuhakikishie ya kwamba kazi zote ambazo baba alikuwa anajaribu kufanya, zote ambazo alianzisha, maono ambayo alikuwa nayo juu ya taifa letu, ni jukumu letu sisi wote ambao tunajiita wanafunzi wake, watoto wake, kuhakikisha kwamba imefika mahali ilifaa ifike. Wakati mwingine mkituona tunafanya vitu, watu wanaweza fikiria ati kuna ma-expert ama watu wazito wazee wanafanya hiyo vitu. Ni hawa vijana wadogo tu ndio wanatengeneza ile website yetu ambaye Kasongo alifunga, lakini tutaifungua kesho. Wametafuta ma-engineer vijana wale experts wa IT wamejitolea kutoka London, wengine wametoka US, Washington. Wanasema wanaenda kufunga mashimo yote ile Kasongo alitoboa kwa hiyo website. Kesho tutakuwa tumerudi ili Wakenya waendelee kujisajili hapo. Hii safari ambayo tumeanza ni ya kukomboa hii nchi yetu. Kwa sababu tutakubaliana kwamba mambo hayaendi vizuri. Mambo hayaendi vizuri, kuna kilio kila mahali, na ni jukumu letu sisi ambao tunaamini kwamba mambo yanaweza kufanywa tofauti, tujitokeze ili tuweze kukomboa hii nchi. Tunavyozungumza kwa sasa, hakuna mahali Kenya hakuna shida. Mumesikia Senate aspirant hapa akiwaambia bado kuna banditry inafanyika hapa, ati watu wanakuja majambazi wanachukua ng'ombe ya watu. Na saa hiyo jeshi ya polisi imefocus tu kwa wanasiasa. Imefocus tu mkutano ya Sifuna next ni gani. Hiyo tear gas, mbona hao watu wanaiba ng'ombe hawawezi pigwa tear gas? Tear gas iliwekwa tu ikuwe ya wanasiasa peke yao. Unakuta Murkomen amefocus tu na jeshi yake ya polisi yote. Wanataka kujua mkutano ya Sifuna itakuwa wapi, nani alisema one term, nani alisema sijui nini. Jana wanatuma mpaka polisi kwa sababu kuna wakora wanajaribu kuingililia mambo ya Nairobi Hospital pale. Polisi badala wakuja washike wale bandits ambao umezungumzia Mheshi, wametuma kushika wazee wa board ya Nairobi Hospital kwa sababu kuna watu wakora wanajaribu kuchukua hiyo hospitali. Mzee Obwaka, mtu ako na zaidi ya miaka 70, mnamshika Jumamosi alale kwa sel kwa ajili gani? Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hatatumia asasi za kiserikali kuleta nini? Fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, ile vitu Moi alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB anawaambia hiyo hiyo loan ya Sifuna mwambie kwanza leo, hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security. Hiyo ndio vitu inaendelea Kenya hii yetu. Mumeona maovu ambayo yanaendelea. Vijana wetu hapa wanazidi kushikwa na polisi kwa sababu ati umeandika kitu kwa Facebook yenye Kasongo hapendi mpaka leo. Na ndio tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hii vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watuambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora kwa Wakenya, kwa sababu kama MOU imekuwa implemented hauhitaji kuambiwa. Kama kwa mfano tulisikizana mambo ya kuua watu na kunyongwa watu kwa seli za polisi itaisha. Vijana ambao walinyongwa kuanzia tusaini hiyo mkataba kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2025, there are over 30 young people who were killed. Maadhimisho ya Sabasaba peke yake waliua watu zaidi ya 20. Sasa hiyo ni kitu ya kuargue na mtu kama wamefanya ama hawajafanya. Abductions bado zinaendelea, wanashika vijana? Kama county zimepewa 450 billion, kila mtu anaona, si ndio? Wakaenda wakatoa ripoti yao ya ukora, na tunawaambia hawana nguvu yoyote ya kufanya kazi ingine yoyote, wafunge virago waende. Otherwise, wakati tutaingia kwa hiyo serikali, we will surcharge these people for spending public money to do things that have nothing to do with the mandate that they were given. Namwambia rafiki yangu Agnes Zani, usijiingize kwa mtego ya Kasongo. Ondokea hiyo ngori, ondokea hiyo ngori, itakushika. Wachana na hiyo vitu. They have no powers to extend that document. Kwa sababu signature ambayo iko kwa hiyo document ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine anaweza extend. Niliwaambia waende Bondo wajaribu kuextend kama wanataka. Si wanajua pahali yuko. Baba hakutaka hivi vitu ifanyike vile inafanyika. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngumu bwana. Mkae ngumu. Tukisema ni one term bwana, msifikirie ni mchezo. Na wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha, ati mtanitoka. Sasa siku ile nitageuka nyuma nikute mmeepa nyinyi. Nikikaa hivi nihesabu kura zetu za Meru na hazifiki 10,000. Tutarudi hapa tuangaliane, si ndio? Wangapi wanasema hii safari tutaenda pamoja? Nataka kuona mbele ya Mungu na mbele ya hii madhabahu. Mnasema mtaenda na sisi. Hatutageuka tukute mmeepa. Haya, Kasongo hata kuja amwage pesa hapa. Vile mnaogopa tutanunuliwa. Hata mimi naogopa mtanunuliwa. Wacha tuone nani atanunuliwa mbele ya mwingine. Sawa sawa? Lakini mkikaa ngumu, mkikaa ngumu, mimi nimetembea hii nchi. Mimi nimetembea hii nchi. Nataka niwapatie confidence. Unajua wanasema kuna vitu fulani inahitajika ndio mtu akuwe rais. Kwa sababu wamezoea siasa ambaye ni ile traditional. Wanasema Sifuna hawana pesa hawa, sijui nini, sijui wako na polisi, sijui wako na deep state, sijui wako na system. Hiyo system hata sisi tulikuwa nayo na tulianguka tu. Watu wa Meru walikataa kutupigia kura. Haya, nataka niwahakikishie tumetembea hii Kenya. Mimi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Arena yabwatikene na siasa buna enchera ya moyo kwene kibuna onde taiyo gotigara magega asa mang'ana ya enchera ya ekerero nigo esukuru eyame county ya Nakuru emanyekaine buna Africa eywo emanyekaine buna Africa Tech Space ATS egenderete korwa maigerio mono ase aborokio bwa emiaka egati ya emiaka 5 na 2 goika 12 korwa ase chisukuru ao ao eri bamanye gotumeka chicomputer na kwemanya amange igoro ya teknolojia. My name is Esther Morethi. I'm a coding and robotics teacher at ATS. They bring out the perspective of innovation, critical thinking, and problem solving. So I basically introduce them to what robotics is, how we can use robotics, and after the concept, I train them to work on hand skill, that is basically coming up with robots, and finally, how they can instruct the robots to perform different tasks or solve different problems within our SAT. We are moving in the digital world, and I believe that these skills will be beneficial to the kids regardless of the career they are in, because That way, they are able to identify problems and incorporate technology in solving the same problems. We talk about critical thinking now, they are able to know we can actually create and we can relate whatever we are learning to the real world. You ca- we can clearly see that in every field whereby now people are adapting system and therefore it means that for every person you need to understand the aspects of coding so that we can come up with systems that are able to be uh, to help us in our different fields and uh, we cannot achieve that if we don't have the basic knowledge on how these things work. So I believe coding should be uh, something that each and every person should have. Uh, robots and machine will take up human jobs. I think um, they will not take away the jobs, but rather they will make our work efficient. And therefore, uh, in as much as you're bringing the machines, the robots, they cannot work on their own. They need someone to instruct them. They need us, our, our, uh, our skills. And um, if you look at it from the perspective of whereby we have robots uh, doing different kind of job, uh, we have uh, a machine doing machine learning. So where do they learn from? They learn from us. So we give them, uh, we feed them the information, and then from that information they have, they can be able to perform different tasks. Yeah. Now, when, wa- when we are training our kids on STEM, it uh, encourages them and actually it boosts their, uh, their skills, their uh, social skills. And uh, in terms of social skills and emotional, is that they are able to work as a team. And that way, uh, kids will be able to know I cannot achieve this without the other person. They are able to work uh, with other kids. As we all know, all uh, every kid is able differently. So if we work together, we can achieve a lot than working on our own. The other skill uh, or the, the other soft skill they are able to uh, gain is communication. Uh, you find that through STEM, kids are able to, uh, to communicate, ask question, boost their curiosity. They are now able to ask why, why is this thing doing this? Or why is it not doing this? So it boosts their curiosity. And then the other thing is that they also learn patience. Because if we are working in groups of 10, I have to be patient with each and every person. Uh, students will be able to stand up and use technology to solve the little problems that we have in our society. We stop uh, the stereotyping type whereby people think it's science, it's hard. Yet, at, you, can, you can start from as small as breaking down complex things to small steps. And uh, through the small steps, you can achieve great. If at all we incorporate STEM at an early age, the numbers will definitely change. Yes, and I uphold ATS for taking STEM as a pathway. Yes, I think that way, as we introduce our children early, they get to have that mindset of this thing is not hard. Yes, unlike the previous ages whereby we have not had uh, a lot of uh, kids taking up science subjects. Yeah, so I believe starting it early would definitely change. Uh, young learners are not like the adults, their concentration capacity is low. So you have to come up with something exciting and something short that will stick, that they will learn at a short period of time, unlike the adults. The other challenge that I face is lack of resources. So you find that the STEM materials, most of them are expensive, and uh, in as much as we may be having students willing to take up STEM, we have to look for these materials, we have to incur extra costs so that we can have the materials. And that becomes a disadvantage for schools or for organizations that do not have the resources to acquire the resource. that are needed. Uh, we can also come up with um, competition whereby it will encourage students to take up STEM. My name is Annette Ngongi and I work as a user research manager um, for Ubongo Learning. Um, I am based in Tanzania. Literally everything that we do um, is connected to STEM. So science, technology, um, engineering, mathematics. It's, it's um, it's basically the thing that runs the world and it's very important for us to first of all try to change the mindsets around um, STEM, especially in sub-Saharan Africa, and to just um, improve, you know, our the positivity around STEM for our children because I think right now what is happening is a lot of children are scared of STEM, but then I don't believe that is necessarily the case uh, because being the essential item that it is, we should be making sure that um, children know that it's accessible and it's easy and it's doable. I think Africa should come with it, come up with its own solutions. So um, whether it's banking on STEM, we should um, figure out what STEM what STEM means for Africa. What are those innovations that can help us, um, you know, reach our goals, our SDG goals. Buna enchera eyemo y'okorua obosemi bw'ogwetanga korwa obotumeki bw'amariogo y'ogotindi nigo Omokenya oyomo bw'emiaka ya egatwa ase erieta Fredrick Ochieng, oyio ore omomenyi bw'ecounty ya Marsabit are ase esabari korwa Moyale goika Busia kagotumeka enyange korwa obosemi bw'ogwetanga korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia. Fredrick Ochieng nigo achagete esabari eyio omotienyi o kabere omwaka oyo na bono nigo aikire ase omochie o Siaya. Kwa majina naitwa Fredrick Ochieng, mzaliwa wa Siaya County, mkazi wa kule Marsabit County. E, hii kampeni juu ya hamasisho juu ya mihadarati kwa jamii zetu hasa vijana wetu nilianza mwezi jana tarehe mbili kule Moyale County, Moyale Marsabit Sub County, na nilichagua kuchukua Marsabit Sub County kule Moyale hadi Busia kwa maana niliona mpaka zetu ndio inaleta mihadarati mingi katika taifa letu la Kenya, kwa maana taifa letu ni nchi ambayo ina sheria hawezi pata hizi mihadarati kama bangi zinakuzwa huku katika e, taifa letu, inakuzwa katika taifa ngeni na taifa jirani ambazo zinapata kuingia huku. La pili, jukumu langu la kuchukua hii nafasi ya kutembea kwa basikeli hadi hapa na kuelekea kule Busia juu ya mihadarati ni kule kupoteza ndugu yangu mpendwa. Nilimpoteza mwaka, eh, mwaka wa 2023 alitokea kule Mombasa, akuwa ameadharika na mihadarati ya cocaine na alipoletwa huku Siaya, tulifikiria huku Siaya tunaweza kuwa tumemweka palipo na usalama ya mihadarati, lakini wapi, alipata kupenya na akapatana na wale wanaotumia mihadarati pia, wakamwambukiza wakamwambukiza wakamweka kwa mihadarati ambaye ni chang'aa. Unakuta kutumia, ukitumia cocaine ama ukitumia mihadarati mawili pamoja inakuja na leta eh, crackdown katika mwili, na hapo ndio ilipatikana na tukapata kumpoteza na aliaga dunia mwaka mbili iliyopita. Na ya pili kule Marsabit, mahali ninapofanya kazi ama ninapotulia kule, unakuta ile kaunti imekuwa ni kaunti jirani ya taifa la Ethiopia. Unapata bangi zinapita kwa wingi sana, na ninashangaa sana, unapata bangi inatoka kule Ethiopia inapata kuja paka Busia ama inakuja paka hapa Siaya. Haya, kaunti ya Busia ni kaunti ambayo ni jirani na, na e, taifa la Uganda. Bangi inapata kuingia, inaambukizwa na inapata kuingia kwa katika wanafunzi wetu. Ndio tunajua na tunafahamu sisi kama Wakenya tunapata wa, o, o, taifa inajengwa na wanafunzi na taifa inajengwa na generation ambaye inakuwa, na tukinyamaza kama taifa tutakuja kupoteza hii generation, kwa maana imekuwa ni generation ambayo imetekwa nyara na hii mihadarati. Nilikuwa nimepanga kupitia kaunti 14 lakini ikafika mahali nilipofika kule Kirinyaga eh, county, deputy county commissioner aliponiona kwenye mtandao aliniona kwenye mtandao na akakuja akanisimamisha akani, akaniomba nipate kuingia Kirinyaga, ikawa ni kaunti 15 katika mashule mpaka leo hii nimetumia shule 105 sasa hii hii ni 105 nikitoka hapa ninapata kuelekea kule Ugenya itakuwa 106 Kanisa ambazo nimepata kutembelea ni kanisa 15 sasa hivi. Janga hili ime, imeteka nyara vijana na taifa letu la Kenya inategemea vijana waliosoma, sio vijana ambao hawajasoma. Na unakuta hawa vijana wamesoma wanakuwa rahisi sana kwa ajili ya ukosefu wa kazi, wanaingia katika mihadarati. Ndio maana nilichukua jukumu hii niupate kuelimisha kuwa kukosa kazi Kazi sio kwenda kwa mihadarati, bali kazi ni kuomba Mungu na kuweka maisha yako ikuwe njema, ndipo Mungu anakufungulia maisha njema baada ya kukupangia maisha yako kuliko kwenda kwa mihadarati. Ya pili, nilikuwa napitia jamii, napitia jamii kutumia redio, local radio za station ambazo ziko pale katika kaunti hizo, kutumia media kama hii zenu ili ujumbe ipate kufika, kwa maana Wakenya wote sasa tuko katika media movie. Alafu ya tatu, ya tatu nilikuwa natumia makanisa, kwa maana nakuta wazazi wetu wengi wako kwenye makanisa. Nilikuwa naelimisha kupitia makanisa ili wazazi wapate ujumbe, wapate kunisaidia na kusaidia community yetu tupate kutoka katika mihadarati. Hapo mbeleni nilifanya hamasisho juu ya ugonjwa kuu ya corona, na nilipata kutembea kaunti 47 ya Kenya nzima. Nilitoka kule Moyale hadi Busia 2022, 2019, 2020 pia nikatoka na baskeli tena. Hili baskeli tu kutoka kule Tana River hadi Turkana, na bado mpaka taifa letu itakuwa huru, mimi sitachoka, kwa maana mimi niko na msemo mmoja nasema, kuchoka kwa mwanadamu ni kwa kaburi. Furaha yangu ni kuona mwanadamu akuwa na afya njema na watoto wangu pia wakuwa na afya njema. Wito wangu kwa serikali imekuwa ni changamoto ninapotembelea mashule, wanafunzi wanakuwa very innocent, wanatoa uhusia wao juu ya mihadarati. Wanasema kuna masheria tumewekewa kwenye taifa la Kenya, basi ipate kufunguliwa wakati ile imewekwa. Lakini katika taifa letu la Kenya unapata serikali, ndio rais wa taifa amejitolea mwanga kupigana mihadarati haya, lakini wanaomsaidia kwenye kazi ndio wanamlet down. Unakuta wale polisi waliopatiwa authority ya kuongoza kupigana mihadarati, hawa ndio wameingia kwenye mihadarati, wanapokea hongo. Nasemanga wakati mwingine, wewe unapoona mtoto mwenzio akiaga ukipokea hongo, je, wako yuko salama? Ninaomba maofisa wote wanaopatiwa mshahara Mkenya, angalia hawa wanafunzi, hawa ndio kizazi wao wa kesho. Please tusimame, tuache kupokea hongo, tupokee utu wa binadamu, tuokoe taifa letu kutoka mihadarati peke yake. My name is Noah Onyango. I'm senior master and I'm also in charge of guidance and counseling. We have one problem. Drug and substance abuse is a problem. It is a problem. There are students, many who are actually using drugs. But the problem with them is that they don't open up. None of them will open up and come for counseling. So as a school, we are grateful for your coming because we think that there is going to be an improvement. There will be an improvement. It's a good initiative. In fact, even at one time, NACADA also came. And they also managed to talk to the students. And since they came, we have seen some improvement. Parents have a role. Morigereria bwa Ensoko TV mbuya mono ase ogochora Ensoko TV oroswo omogusi nabo gekobwatia omoroberi bw'etorobeni korwa chinsa inye chia bono mambia goikera bono iga naende chiatigere chidakika nke igo chirage chinsa isano chia bono mambia abwo no togoikera omweri ase ensemo entang'ani torasiomire chiduka na nyuma yokorwa ase chiduka tochigosoa ase ensemo ye chigosori botambe rituko ria Jumatatu nigo tokomorekera amang'ana abwatikene ne chigosori na ime studio mambia ya bono buno oroche ninde nabageni abo togochigosanga amo na barabwo nyuma y'omotima komoke tochie gokwanera ayanda amange nabo igo bachie okwana amo naye emambia ya bono tosukare ne TV yago Ensoko TV boroso omogusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Korwa omochie Nairobi, Kisii, Nyamira, ne chingongo chinde chi'ense ya Kenya, abariki baito mbabe bakorentera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Emanyie amange, naboigo bwaterane Ensoko TV koigeka ching'encho chi'omogusii. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachiremo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited noo tore gigiga ase engencho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Uh, ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayio oka nebetiri ye chinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obotindi nobosomba ase amate, ninki kere tokore? Ase amarieta ngorokwa omonyagitari Bosire korwa Better Me Rehabilitation Centre. Better Me Rehabilitation Centre togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi iga ogocha ensemo ya Ongata-Rongai Kiserian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abanto bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abanto buna omwanafunzi orenge koenda eyunivasiti ong'eire gotumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikire ekewango goika arwarigwe. Kwanyora oyonde orenge kogenda ekanisa otigire ong'ea konywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabareta iga Better Me, twabarwari, erinde obogima bwabo boirane gocha ase obogima obuya. Asamange twakere esimi ase namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Centre, richibu ri'ogokora chingatare chi'obotindu. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu naende omorigereria bw'Ensoko TV engaki engabure eyega naende ase ensemo ya kabere ase ogochaka korigereria ayabwatikire ne chigosori mambia bono yabwati goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero Facebook Naboigo ase ensemo ya YouTube Ensoko TV namba y'amawasiliano ase ujumbe yago enyinge buna togendererete gosanga ase obwamo mambia bono nigo ere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na emo mara gatano omwerio beka isato ekero keria togokwanera ayabwatikire ne chigosori na mono ayakorekanete ase ewikendi eye iga ya etete naki ere buya ng'a ng'arigania abageni baria togochia gosangana barabwo emambia ya bono mbae ribaga bagokwanie korwa abwo ntosoe ase ogokwanera ayabwatikire ne chigosori ase obware karibu sana kwania ng'omorigereria. Mbuya mono omorigereria bw'Ensoko TV ase amarieta ngorokwa Daniel Kaunda, netwekire rero torigererie aria abere chigosori chiweekend eweekend na ayande amange ase rituko ria rero. Mbuya mono, tosoe ase ensemo ende y'omosubati. Mbuya mono nainche ase ribaga naende, toumerane naende mambia bono iga emonday ase eng'encho ya okokwanera amang'ana aria anyare gokorekana ase chigosori, eweekend engima. Amange akorekanire abanto nkorera bare, United Opposition yasambaratekire eh, amo na amange alafu ah, rituko ria gochakera mambia naende ngosoa tore ase Champions League, naro torararigereria abere atato torwe chipredictions. Ah, gwachaka nobobe lakini mbuya goika torarora tochake koyarigereria Ayio nayande amange mono. Ayio nayande amange. Eh, eweekend eye iga omwanchi omorigereria korwa ewiki eye iga buna yare koera egati echigosori chiria chia chiare gokorekana ime y'ense especially ime ense eto ya Kenya ntobwate egento gekorokwa buna safari rally eh, ase chigosori chiria chie chigari ase chigosori chigorakorekana kera omwaka nabo igo Ase omwaka oyo iga echibogo chigorakoreka ase ekaunti ya Nakuru ase ensemo eria ya Naivasha igoro nari chiegete omoerio abwo ase Abanto ao babete ababui, naboigo ase safari rari y'omwaka oyo iga, nonya torachi korigereria oyobete omobui, nokorarigereria naki safari rari yarenge ase oboigoro igoro, na mono ase ensemo eria mbare gotebekwa na goikera bono iga, mbare bacha goika bono mambia, ase eng'encho abanto nigo baimogete bonsi pi korwa ase ekaunti ya Nairobi, ne chigari chiabo bakagenda Naivasha. Alafu ase ensemo eyende igo chipara, abanto mbaraire inchera, abande mbare okora nonya nemeremo rero Mbaragere, tiga torachaka korwa ase ensemo yaye ekero tokwana igoro ya safari rari, nonya naki marigani ayio aye arenge. Ase isiko ria safari rari y'omwaka oyo, ase baria bayebwateti, inche noyomo oria nayebwatereti, ntwaroche obotofauti kobua safari rari chiachire oke korigereria yabeire gekorekana Kenya ase amatuko akorwa magega. Lakini nonye eweather yarenge omanyete abande safari rari abange buna inche ngotaka evumbi, lakini oche evumbi eround eye tiyarengeo buna ebwenerete. Lakini toise korigereria omwaka oyo, Ase baria bayebwateti ntwaroche obotofauti. Abande mbagogetwe ng'a safari rally taraisi omonto okora buna egari ekominyoka endege igoro yabe. But rero nabwati abande ase emetandao bagoteba ng'a eki negento batanya korora. Buna egari ere inse na endege igoro, negento ete kiabagokiri sana abanto abange. Toise korigereria ase baria bagoteba ng'a rituko ria rero ng'a ebakwame apara, igoro mbo president William Ruto natebete ng'a neri neriomo erio. Abanto gocha gokwama chipara, naende ase korigereria amang'ana aya abeire ase engaki. But edecision eye nengiya ase eng'encho safari rally bado ngocha kogenderera ere, na bado oroche nkoretera ere Kenya esection ya tourism in Kenya mbuya ere. Igo bono toise korigereria safari rally by the way this year was the best according to me, yeah. Irene. Inche ndatebe eye nero safari rally etabete hyped mono ase eng'encho nkorengi tekwaniri mono ekero korigia ase Eke ekero okonyora safari rari gochia gokorekana okonyora rieta vasha ndi ndikumete sana onye vasha eria iga ekero kwaigure ng'a omonto ochire vasha okonyora ngo ngochere na amang'ana amange sana lakini rende bu buna Dani atebire tonarete safari rari na evumbi utamu wa safari rari ni kuona vumbi but rende unfortunately yachete engaki eria ya embura enene. Na lakini rende egento ngasene gose egento keria inde nomogoko nere na at least yabe ase eng'encho ekero nare korigereria ase emitandao ya kijamii ya chisafari rally chie chinse chinde naroche bakonya ko bakonya gochiangazia iga iga Kenya that means ng'a igo maybe ase emiaka ekorwa moto ngochi konyora tore maybe aba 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 abarundi chigari echi chia safari rally baria ba ekerengo kia igoro zaidi igo ntogasende gosuka in a way. Ase ensemo yende, ekero okorire eserekari ya bono, eserekari ya Kenya Kwanza, eng'ana nere omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto abere kagoteba na nere buya korusia ebinto binde ase public tobire ase ensemo eria ya private especially ekero tokwanera igoro y'amang'ana ye chibesa na Safari Rally ase enkwani yaye nigo atebete na funding yaye. Funding yaye nigo yabeire gekorwa ase eserekari enene, egemineti na eyio nebesa yago. Lakini atebete ng'a eye nere engaki y'omoerio togochi korigereria gose togochi egochi gokorekana, naboigo nere engaki y'omoerio ase amang'ana a funding ng'a ebesa egocha korwa ase omwananchi eyio ere obisi gose ase eserekari enene gocha go fund safari rally ase emiaka ere gochia gose emineti na private sector. Igo bono nkoretwe ere ime, na abange bagoteba na omorai bw'ense mbare bare ekero okorigereria iga nonye ne chicomment chi'abange nonye ne chinkwana chi'abande bagoteba na omorai bw'ense nigo atagete kwana kera ekemo ekiagera ase ensemo eria ya private sector gose getenenerwe ne esector y'abanyene. Toise koregera ase private president privatization ntobwate maybe advantage and disadvantage. One, Maybe omonto nare otagete ko invest like naye omanyete onye lazima obeke chibesa chiago onyore returns torochi bono. Onye serikali yabeire egeko support the only way serikali nebwate ase sports fund because in sports fund that's where to expected egakora ki? Chibesa chirwo chi support but gagoteba in privatization abwo ndoche emechando mpaka ebo because ekero okobeka ebesa yago ase you are expecting a return so are you sure okay banto mbare bare ready kobeka ebesa yayo are you sure are you going to get the same money eyo kwabekire onye eserekari yoboire ko ko invest Ase ensemo eyende Irene nkoraigwe ore na mono baria bare ase serikali bagotebana tari kera ekemo oganirie koreta amang'ana a siasa nekio gekogera ase ensemo eria ekwamera eserekari ase enkwani yabo okoigwana. Ekero kere ekemo, ase ekero eserikali etete kobeka ebinto bigende ase sector eria ya kibinafsi, okoigwa enkwana yabo na oyio nomonto gete otagete gosoa aroro. Na ase ensemo eye iga ye chigosori naro ntoganyete toigwe na naro enkwana eyio nabo egocha gotigara ere ase eng'encho kera ekemo okoigwa ase enkwana yabo na konya batagete komekia egento eke iga kegende ase ensemo eria ya private sector. Iga emineti na oyio nomonto gete gose omorai gete otagete gocha ache gokora ache gwesoanania Negento ekio egochia koba na nebiasara ase ensemo yago ya Irene ase ogochia gotiga gotumeka ebesa y'omwananchi naboigo koira ase chigosori chinga buna echi iga ase ensemo ya private sector. Omanyete Kenya iga yaito ase tore nakong'u komanye komanyereria ng'aki yanye kore iga ase eng'encho for the sake gose for the benefit ya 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 sports in general gose ne opportunity twarorire ase omonto aa private investor omanyete Kenya iga ntwanye komanya ning'o lakini private investors nabwo bare abange Eh, bono. eh, lakini buna twateba ekero okorigereria ase emiaka ya korwa magega safari rally yabeire kegokora buya like every year every year okorigereria kwa kwarora ng'a nigo ase konya ko koimokereria igoro so maybe Naende omanyete gocha koandaa egento buna safari rally teri siringi emo gose siringi ibere, ne chibesa chinyinge sana chikobera iga abwo igo ase in order ochi konyora omonto ogocha ko invest iga abwo igo barigerie barora ng'a efaida nenene ekorentwa korwa iga aria so tiga tombie ng'a private investor oywo ogochi gocha ngochi ko make are egento gekebe igoro naende as a intwe buna abananchi, intwe buna abakenya in general tonyore toko benefit especially abatwanchete amang'ana a sports. Ebesa eyio naki egocha goika ase omwananchi bono ase ase eserekari ase eng'encho aye kwa investire noganetie efaida yago, efaida rende ya omokenya nere riaye. Namba eyemo amang'ana ayio echipara buna twateba ase eng'encho twarorire botambe ekere safari rari ere egari twanyarete okorora abanto bakorara para that means rende nabo bara bara expand nonye ne chipara alafu amang'ana ya hoteliers pia ase eng'encho abanto nabange bakoenda bachia korara iga aria so chihoteli maybe chiinvestigu And tourism industry pia ngochi konyara ere geko geko expand so I think eki nkeri togo benefit one on one. Mm. Ase baria babwete ase gosoria chiga chia Safari Rally ase omwaka oyo iga nigo akorokwa Takamoto eh, nigo akorwa ase ense ya, ya Japanisa oyio nere obete omobui na abande mbarenge namba ibere namba isato gocha gocha lakini ase egati ye ase egati y'ebinto biria biare gokorekana aria Engaki nere yaigete ekero chigari chichia kominyoka ase epaara eria chiare goeta. Eyemo yaigete ekamanya koumerana ekanyora ng'a Abakenya nigo baimogete igoro na inse bakapark chigari. Bakaimoka igoro na inse bakapark chigari ase egari ya Safari Rally eganeiri goeta. Komaete omanyete bakogenda ne chinsa. Igo buna mokomodelay, buna mokomotebania nonye chidaika ibere, iga emineti na. Oria ore omwamereri gose baria bakominyokana barabwo ere kagocha gocha goeta ase ayio, nigo chidaika gose chisekunde echi chibere nechi'engencho mono ase gosori ende yonsi. Embwa enga buna eye iga. Eh, oise korigereria gotatiga kobeka egari omosubati narore gokora safari rari nere namoibire rieta ake naye atebe ng'a egari yaye yagetwa amagena if you know that story nere igoro aganire go participate but ta participateti Ah, ebinto mbiroo omanyete Kenya twabeire ne eng'ana egoteba sijui na abauni Lakini I don't think eyo tari embwa engiya ase eng'encho egento eke kere international, kera omonto ense engima natorigereretie. Bono omanyete nabo ere ekegochia motwe tochake koba questionable about our security, about security ya participants. Igo bono nabo ase goteba abakenya onye gwachire ase erari buna eyio, omanyete obo ebinto ebi biabeire in football sana, ntoire ase Ase safari rari, ase engencho ase okorigereria buna oyo obuete okorokwa Takamoto. Takamoto onde tomomaete. So sometimes mbuya twabisa ebinto biaito aa, ekero yaikire situation buna eyio, ntochi koreta obosooku isiko onyore Kenya burning for safari for many years, teri buya, teri buya. The only thing abakenya, let's behave sometimes. Irene goetera ase ebikorwa binge buna ebi iga, mpaka GSU nabo yaretetwe. Oroche gocha koreterwa GSU, igo yarenge. Namba eyemo nkorengia ase baria chiorganizers mbabwenerete babe next time eywo nkorengia ng'a now they have learnt their lesson bamanye ng'aki ase ase eng'encho abanto nabange bakoenda iga aria ne chigari so ba make sure ng'a ba babekire nonye neba na ekwende riere neba ne chingori ng'aki goikera iga iga. Monto tatakeiri go park chigari chiaye goikera iga iga, the same time ase eng'encho twarorire chi accident chigokorekana there is a time to. Omokenya onde anyagete gagoakuna egari ase eng'encho ase bateneine chigari chiria omanyete ne speed eria bagochiera na eng'encho eria tari ng'a nase bakominyoka epara ere engiya, so akanyora kagokora ekio rende kagotumu naende agasiria obogima bwaye. So, nkorenge chiorganizers ebinto buna ebi nabio biria babwenerete komanya ng'aki ase baria bagochicha aiga noo babwenerete gotenenera omoerio chigari chiria chiria chia chiamashabiki aria chiabanyari bagopark moino iga iga. Yaani babeke ebinto in order na buna Dani atebire ase eng'encho this is an international sport naende ekere toche koigwa rende that's a very big honour so ebinto buna ebi bichake gokorana ng'a chigari echi chikare goitwa amagena and all that probably na egento togochi kobekerwa ng'a security wise we are not okay so naende nabo torende toru privilege yoko host amaminyoko gose amashindano buna aywo. Ase ogokorera embwembwe nere iga iga Irene erimo okoragende na twende chini namna this eh ase safari rari y'omwaka oyo iga mbwembwe eyio yarenge ororo omanyete ase buna omwaka oria ase omwaka o 2025 ntwayeroche abanto ebachiete mpaka ne chiema abande babogoreti chisuguri abande babwate chigasi mpaka amache abanto bagotara na amache na ebibuyu chigari chiabo ime mpaka chindagera nabo bare kweroseria bakora babeka chitenti chiabo barara oo bas embwembwe eyio ngaki eye yarenge ororo. Buna, buna nateba tu aria nachaka goteba ase eng'encho abange batukerete ng'a Naivasha nero. Ase eng'encho emiaka eyio ya ya korwa magega egento ang'e chiwiki ibere ewiki eyio eyemo, kware korora chimemes chiasokire omonto agotebia emundosi ng'a inche gaki bono nonye na okore ang'e ewiki eyemo ndaratomoke ase eng'encho vasha nkorwa, tokarora ebinto na ebinge biabeire bikoba like it was hyped ekero ogocompare na bono iga by the way Eyarenge tu abanto abange mbamaete gose safari rally njarenge ororo. So ase igo I think chiorganizers they have like a marketing strategy yabo ya omwaka oyo iga it was very down. So I hope like they have learnt something na maybe omwaka onde they will improve. Aire gati aria arenge ase ensemo eria ya Naivasha, gose abange bakorateba Navasha. Bono twererere ase ensemo ye chigosori, na mono ekero tokwanera eligi y'ense yaito ya Kenya ya SportPesa League, Na chigosori nchire chiagosoretigwe ase ewikendi eye. Iga togochaka ne rituko ria igoro etimu ya Shabana yagosoretie na Kariobangi Sharks. Shabana nigo bariganetie Kariobangi Sharks ase egetii gianka abwo ase Kariobangi Sharks yanyorete obobui bwe chigori ibere ase eyemo eye korokwana nere Tusker mbagosoretie amo na Kakamega Homeboyz bakanyora obobui bwe chigori ibere ase bosa ase egetii keria kia Wanguru Stadium noo egosori eye yare kogosorigwa eye korokwa KCB mbagosoretie amo na Murang'a Seal Ase egetii kia Nyayo, abwo ase eyekorokwana nero KCB na Murang'a Seal bachiete egori eyemo ase eyemo. Eyekorokwana nero Ulinzi Stars bakagosori amo na Gor Mahia egosori yakorekanete ase egetii keria kia Ulinzi Complex chiarenge chinsa kianda ne chidaika emerongo etato nario egosori eye yachagete. Eyekorokwa Gor Mahia bakanyora obobui bwe chigori isato ase eyemo. Tokoirana mpaka ase rituko ria Jumamosi Naro egati chigosori chinde chiagosoretigwe, eye netimu ekorokwa buna nero Posta Rangers amo na Kenya Police, nabarabwo mbagosoretie ekorokwa Sofapaka na Nairobi United nabarabwo mbagosoretie. Na egati y'amatoke ayio naro nkonya korigereria iga ase obwango ase chigosori echio, abwo ase etimu ekorokwa buna nero AFC Leopards, Nabarabwo mbagosoretie abwo ase AFC Leopards yanyorete obobui. Kwanza eye nere egemu, konya egemu nere ekaretete omochando omonene eye egemu ya ya AFC Leopards. Slum Boys. Eye ekorokwa buna etimu ende eye ekorokwa iga nkare gochigora eye ekorokwa nere Sofapaka na Nairobi United. Nairobi United ekanyora obobui bwa egori eyemo ase bosa Bomet na Bidco egori eyemo ase eyemo. Bandari na Mara Sugar Onde taiyo oroche egori y'oyonde, Mathare amo na Leopards, Mathare bagacha goikora Leopards chigori inye ase eyemo. Ene egati chigosori chiakorekanete ase rituko ria Jumamosi. Na goikera bono nigo buna togokwana, etable naki ere, Gor Mahia nere etang'anere chipointi emerongo etano na isato, Leopards namba ibere chipointi emerongo ene na isato, Shabana ekaba namba isato ne chipointi emerongo ene. Leopards egenderere iga abwo eyemo etarachesa, nigo bachiesete chigosori emerongo ebere na isato. Kakamega Homeboyz namba inye ne chipointi emerongo etato na isano na isato. Murang'a Seal chipoi namba isano ne chipointi emerongo chipointi emerongo etato na isano na ibere nkoenda mpaka namba ikomi. Alafu ekorokwa Kenya Police chipointi emerongo etato na isano na ibere. Tusker nabarabwo namba isano na ibere chipointi emerongo etato na isano na ibere. KCB ekaba namba nane ne chipointi emerongo etato na inye. Nairobi United chipointi emerongo etato na isato namba kianda. Naboigo namba ikomi ekorokwa Bandari chipointi emerongo etato na isato. Naboigo nsa aria ekero tokoenda chiri chikorete ekero okorigereria nabo eranyare chigende relegation. Ulinzi Stars nigo ere namba kumi na saba ne chipointi ikomi na kianda. Naboigo Sofapaka namba kumi na nane ne chipointi ikomi na inye. Bomet nere igoro ake na ne chipointi emerongo ebere namba kumi. na sita. Ekero togokwanera igoro y'eligi ya Kenya ne chigosori buna chiabe chikogosorigwa ase ewikendi eye iga. Egosori eyio natebe yaretete omochando mono, timaeti eki kiabera na FC Leopards. Ase eng'encho etimu eye Mwisho onde tu yabua etimu ya Shabana chigori isano. Aya bachire na Mathare United. By the way Mathare United ne etimu yaeteire emechando sana in terms of finance. Sahi nari etimu eye yang'eire koimoka yabere keko FC Leopards chigori nyase eyemo. Na oise korigereria quality ya FC Leopards and quality ya Mathare, FC Leopards ne etimu ambayo ebwate quality ere igoro. Lakini oise korigereria eligi ya Kenya in general, Ne etimu ebwate sa eligi ebwate chisurprise sana. Toise korigereria buna korwa magega ng'a chitimu echi chiagosorire. Engaki okagerete FC Leopards ngobua bare. Engaki eyio naria bako surprise. Engaki okagerete ng'a Shabana rero naria bakomenta chipoint. Shabana naria bagochiba batuguta chipoint. Na igo oro origereria abadadisi abange bagotebia ng'a Kenya Premier League na English Premier League Oise kochibwatereria buya echi bweka riria otegemete like now for example totaraika oo, rero Arsenal ngo perform ere, na etimu gote gwateba eye ere nore sure, nario okoba shocked about the results. Na eye ne echance ya Gor Mahia banyorire, koigora ribaga riabo ase etable, ekiagera bono isiko ligi nabo batang'ene ase eligi ya Kenya. Shabana na AFC Leopards ne chitimu tokagerete chiganeiri koa pressure etimu ya Gor Mahia, twamanya konya chitimu echi chionsi pi chiaetete weekend. Igo bono ekorokia buna bado Gor Mahia bairwe ribaga, alafu chitimu echi I don't think AFC Leopards mbagoteba anga mbabwate emechando ya finances, mbagoteba mbabwate obokong'u. So neri Ambani, Fred Ambani lazima arigererie etimu yaye buna erabe. Torigererie egosoria ende ya before ntaragenda Rain, Mara Sugar na etimu ya Bandari. Mara Sugar for the first time ebachete Mombasa na endege. Ora so Yaani ase obweng'e yanya konyarekana. yanya konyarekana. Ere ritang'ani yaani bachire Mombasa na endege. Eye bono. So we are, we are expecting buna okay mwaikire Gusii bo yaani Mombasa na endege toa matokeo. Lakini ase korigereria Bandari timu tari rahisi korwa ne chipoint isato. Chitimu ma Shabana yachete oo bakarwa edraw, Gor Mahia ng'ete bachete oo bagasoka eyemo eyemo. So korigereria etimu ya Bandari kobabua ase obo na egasi enkong'u sana. Tokorere chigosori bwo ntare ne chinde etimu ya Sofapaka. Sofapaka gaki Emechando nero. Naende ritimu eri presida Eric Alekwa ochire missing sana, mbachenchie coach bakareta coach Manoa ntorarora gose ochakire bono aetwe etimu. Etimu eye ne etimu yachete 20 2009 bakaira eligi ya Kenya, basoete eligi. Lakini bono eligi ya Kenya yatwarire emechando ya finance, na ekero oroche etimu ya Sofapaka performance yabo teri ngiya, but we hope for the best tirochi gose gose mbasurvive eleague. Ekiagera Sofapaka nebwati chitimu chiria chikomekia eligi ya Kenya, yarokana koba eligi engiya. Etimu nere iga egochanda ikorokwana nero APS Bometa eh, the same way Wolverhampton nere kare gochanda igoro gari nonye nero eh, okora chitimu chiria oroche na echi relegation chiroche lakini ekero chiekere chitimu echi iga chinene naende chikobaikora yaani ekerenga kiabo ekero okorigereria okumina ekerenga kiaino nkere kieke bono because APS Bomet nigo bagosoreti na Bidco United bakagenda egori eyemo ase eyemo ase oyo okorokwana nere Eh, Marvin Amuka arenge man of the match. Uh, my friend Job uh, akorokwa Pamzo mm. nere coach mm -hmm. is my friend for a long time by the since in 2017 mm -hmm. Juma Molo Pamzo nere coach ya ya tiri yakonyire chitimu chinyinge sana naende origererie timu ya APS Bomet bamoire time yokorosia etimu eri mm -hmm. na gokorigereria ne etimu ya serikali omanyete bari na AP Police mm. tari ng'a mbabwate finance mm. but uh, I think etimu eri mbaranyora quality eri Juma Omolo Pamzo aranyare gopambana nero ne league oise korigia egosori bagosoreti nabatereti na Murang'a Seal mm -hmm. ebagosoreti egosori yarenge engiya sana nonye babwetwe ase egosori eywo improvement neri yare korekana ase etimu eywo mm -hmm. lakini goikera bono iga toise koa Juma Omolo Pamzo time I think nabo arakonye etimu eye etigare ase league. Irene amagoso nakorekanete ase riroba ria Gusii rituko ria igoro. Yaani ekeri na egento giachete yaani kegotoshtua abange ase eng'encho twarigeretie on Saturday gose rituko ria Jumamosi konyora AFC Leopards yaitirwe and nkorenge Shabana yabwate ribaga rinene sana riokonyara kobua omopira oywo na kogenda motwe ya. ya FC Leopards ase chipointi isato ase eng'encho ekero kori tochi naende bado FC Leopards nebwate egame eyemo etarakora ki etaraaka lakini bono ntomaeti eki giakorekanete kuna makosa ilifanyika mahali ekaba buna yabete and timaeti gose ne pressure ase eng'encho ekero kori chitimu echi ibere. FC Leopards omanyete ne etimu eria ekero okonyebeka ebirengo nabo enga Manchester United yabeire kegosuasua for years neba ng'a yabeire kegokora namba nane kegokora namba kumi but rende ne etimu eria eyemo ogoteba ng'aki this is a giant team ase eligi ya Kenya. Then for years sana yabeire etari gokora nonye top four lakini bono iga togacha tokarora ng'a inche arabwaterera namba eyemo bo Abanto abange bateba ngochia gokora tori monotony gose monopoly eria ye chikwerende chia epremier league ya Kenya ase eng'encho Kogalo nere botambe ekoira eligi eye iga. But bono timaeti ng'a ne pressure eria ase eng'encho mbaranara pressure iga twarorire bakonya go slide baga slide because there's a time yenge difference ya 2 points then na Gor Mahia naende ekaruma iga yachire yabaetire naende roche buna ekero kori bono iga it is 43-53 eyio ne difference ye chipoint ikomi. So Shabana I think ecoach yabo it is high time oikaransie abachezaji inse abatebi ng'a batige pressure enyinge ba relax ase eng'encho esupport mbabwate oroche amashabiki akorwa Nairobi arwe Mombasa arwe ase akorwa mbabwate diaspora nini fans so I don't know why the team is not performing so baonto baikaranse nse batebie abachezaji ba relax chigame echi chitigarete barore gose at least mbakore number 3 gose 2 ase eng'encho ekero okorigia chidifference ya ya etimu ekorwa magega ere 38 echitimu chikorwa magega buna Murang'a Seal is a good team so na egento kerache iga aria kenyore gekobaka esurprise. Buna APS Bomet buna gwateba eria Wolverhampton ya Kenya iga iga eria ndoroche Shabana mbachiete iga aria Kericho Green Stadium Bakabasokia isato isato. Yaani within 2 minutes banyore Naende omanyete Shabana eyatang'aine mpaka edakika toroche na chidakika chiatigere ang'e isato iga Isato iga bono chiaerire. egosoria yaerire. Exactly bakamanya korwa baka within chidakika isato banyonsire chigori ibere ebinto biria Wolverhampton yakorerete Arsenal microsecond eria etigarete baka baka equalizer. So omanyete timu buna eria na etimu okonyora it has nothing to lose eria ne egochicha egocha free free naye inapita ikipita na wewe lakini ekero okorigereria erecord ya oria emanager ya APS Bomet bono iga Pamzo twabeire tokomorora chitimu chinyinge sana ekero chigo struggle chitete kogenda relegation ekero airwe etimu eria most of the time akoenda ochirusia ekwerende relegation zone so nimanyete ng'a ase experience keria abwate iga aria teba ogokumia onyore APS Bomet teri koenda nse. Nekero tokorigereria totaragenda omotimo komoke igoro ye mono mono ase egosori egati ya Shabana amo na Kariobangi Sharks ekero okorigereria ase chigori chibere ase eyemo eko ball position nigo yarenge 53 ase ensemo ya Shabana alafu ase ensemo ya Kariobangi nigo yarenge 47 aye ekorokwa shot attempts eye ekorwa Shabana nigo yabwate 12 alafu eye ekorokwa Kariobangi yabwate 14 alafu ase chi yellow card Shabana yabwate yellow card nonya neyemo Kariobangi Sharks nero yabwate chi yellow card ibere chi offside Shabana yabwate chinyinge sana chiarenge 11 na boigo eye ekorokwa nero Kariobangi Sharks nigo yabwate chi offside ibere na mono mono ekero togochiokorera iga Dan ase ensemo eye iga ye chi offside nkorora ore chingaki chinyinge nonya na ase chiclub chisiko yensi ya Kenya okonyora konya egento nkere okonyora abanto abange bachungete sana ne chi offside yante etokana na otakere konyonsia egori gose naye oganeiri kwereri obeke ime etokana na chi offside. Chi offside echi ne chinyinge sana 11 chingima. I think nakio sahi oria orenge kocha ya Arsenal Arsene Wenger atete koleta mswada buna offside lazima mchezaji atenie mchezaji ndio kabisa andikete egento Teba nonya na negekoro tasigitumete VAR ero. VAR ere komoreka mpaka etuki bono tote tochige offside abachezaji abange bagochesa endo ere kesongo togoka offside trap ekero bamanyete etimu eno nebwate abagosori babwate ebirundo ebakobeka egento kero offside trap inunchu intwe ntomanyete naki togosuka naende abagosori abange origere ng'a etimu ya Kariobangi Sharks eposition barenge igo bare side chipoint 25 igo barenge 24 bataragosori maega yabo bakorigereria Bidco nere maega yabo na APS Bomet babwate ribaga bono ekero abagosori aba baroche ribaga bagotumeka tiga tochese egosoreria offside trap. Nari torakore ki? Omanyete manye goenda, maybe offside echio oranyore nkobeka barenge chigori echio chia kano. Babeka chia kano, bono egoika ase etimu ba bakwa omoyo. Twabekire chiakanirwe, twabekire chiakanirwe. Bono naye ekero richiko erio offside, abange nkominsu bare. Lakini richiko erio riare gocha, I think nabo riacha gokonya nonya Shabana rituko ria igoro. Mbuya mono mwanche omorigereria Irene, nimanyete nabwate eng'ana igoro ye chiofside eyio, lakini ase bono tiga toango torarasiomeri chiduka ake igo na nyuma y'omotimoko omoke nkoirana tore togenderere korigereria ayande amange. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereri ene Ensoko TV egetase enamba eyemo ase riroba ria Gusii. Aiga nomogusii akoegwa ribaga na konyara koba agotegererwa ase chinsa 24 ase amatuko atanabere ase eiki. Mwanche omorigererie Ensoko TV nechikobwata aase chikaunti chiaito ibere chia Gusii, ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii ase enchera y'oboikeranu. Na nene mono ntonyare koba tokogenda aase baria bare chinsemo chire isiko ya Gusii, ase chinsemo buna echia Nakuru. Mwanche omorigereri, eri tonyare koba tokoa omogusii ore ase ensemo ya Nakuru ribaga, eri anyare koba akoigwegwa. Naende mono ntonyare koba togosoa ase chinsemo chi'Eldoret, na omogusii ore ase chinsemo chi'Eldoret nere anyare koba gakoigwegwa. Mwanche omorigereria ntonyare koba tokogenda aase baria bare ase amasamba, buna chinsemo chia Molo, aria ase omogusii are enuretie, tonyare koba tokoira ekegusii ororo na omogusii anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Chinsemo chia Mombasa ntonyare koba togoika ororo, na erio omogusii nere anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Aiga omwanche omorigereria ase egetaseni gia Soko TV, nogo togochia koba togokora eke. Egekoro giaito tonyare koba togegekora ase enchera ebwenerete. Mwanche omorigereria aiga ntokore ribina. Nekera obwate omochando, gwasiririe oyomino mwanche omorigereria, tonyare koba togokorareria okoraria kwa nyagosira ase enchera ebwenerete. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omwanchi omorigere bw'Ensoko TV. Egetaseni gi'Ensoko TV nigo giachire ase engencho yao. Gokoretera amang'ana amaya. Aye tabwati gwanchera kore gwonsi korwa ime ya Gusii na isiko ya Gusii. Tokobekera teneni anyarire koba kagwateka. Atabwati gwanchereria bonde bwensi. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'Ekaunti ya Kisii, erieta riane Caroline Mausa. Korwa ekaunti ya Nyamira, erieta ria Nyariki Stephen Embunde. Korwa ase ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. Mera nainche Dominic Onderi Nyabuto, ekero nanyare gokoreta amang'ana amayia korwa rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Jumapili. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machini na inyora neturubini y'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Amarwaire nigo agendererete gotosemwa na boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Karibu. Karibu naende omorigereria bw'Ensoko TV erio togenderere kwemanyia amange igoro ye chigosori ntarachi koa Irene ribaga akwanere igoro ye chiofside echi iga eh, ase obwango mono ase egosori gati ya Ulinzi Stars na Gor Mahia eyerete chigori sita ase eyemo man of the match nigo arenge Musa Sharif korwa ase etimu ya Gor Mahia ase egati ya KCB Amo na Murang'a Seal oyokorokwa buna nere Joseph Waithera nere orenge man of the match oyio boigo togochia gokwanera ase eng'encho ekero bono iga nere ore the top scorer nere obegete chigori chinyinge ase eligi eye iga ya 2025-2026 ase egosori gati ya Tusker FC amo na Kakamega Homeboyz man of the match nigo arenge Ibrahim Joshua korwa ase etimu ya Tusker ase Shabana amo na Kariobangi Sharks oyokorokwa Razel Omondi nere orenge Man of the match alafu ase ensemo yende ase egosori ende egati ase egosori ende egosori egati ya AFC Leopards amo na eria Mathare man of the match nigo arenge Isaac Omweri nere orenge man of the match gocha gocha na ase egosori egati ya Bandari amo na Mara Sugar oyokorokwa Robinson Musungu Nere orenge man of the match korwa ase etimu eria ya Mara Sugar. APS Bomet amo na BK yarete eyemo ase eyemo, oyokorokwa Marvin Amuka nere orenge man of the match. Nabo gokorera Sofapaka amo na Nairobi United ase Nairobi United yanyorete obobe bw'egori eyemo ase bosio okorokwana nere Kevin Osanya nere orenge man of the match gocha gocha ase enchera enga buna eyio. Nabo igo ekero tokoiranera ase tokoirana ase ensemo eria ye chi'offside ekero okorigereria chigosori chionsi pi chia Kenyan Premier League Ekero okorigereria ewikendi engima ekero ngochia koa Irene ribaga igoro ye chi'offside, etimu ya Shabana nero yabwate chi'offside chinyinge. Chitimu chinyinge chinde chi'offside chiarenge isato inye, isato inye, isato inye, lakini Shabana nero yoka ekorokana yabwate chi'offside chinyinge. Offside omanyete ritang'ani tiga torararigererie ng'a oyio ogokocha etimu ya ya Kariobangi Sharks Muluya. Muluya ekero okorigereria na omonto oberire ase e Premier League iga ya Kenya for the longest time igo bono namanyete na studitie chi abachezaji buna bagocheza and kera egento so igo achete iga aria na estrategy eyemo ase eng'encho konya konyora epoint korwa Gusii Stadium teri ng'a negasi rahisi igo. So igo nomonto ochiete iga aria kamaete ng'aki ebangete. So buna Dani ateba ntobwate eria offside trap aria ekero okonyora abachezaji abange especially the defence, okonyora ekwenda ya study striker gaki, striker ya timu gete oyio nomonto obwate speed. So the only way toranyare komo komo control gose komokanya neri tokomochezera eri offside trap. So omanyete estriker ere ekero yanyora omopira egento arigetie motwe rioka buna akominya gochia motwe egere eke okore kende. So that's why Muluya achiete aga study egame eria ya Shabana akamanya iga iga na inche ngochicha na omotego. So ilikuwa huntee versus hunters. So Shabana ekanyora gekoba hunted goetera ekorera eria ya offside trap. Aria ase bakonyara riria estrike egocha motwe barabwo basuka motwe ko estrike aye yanyora kere motwe bweka so I think eki na egento ekemo experience the coaches okonyora bagokora ase eng'encho tari ng'a nonye nere eyoka ase eng'encho egere etimu gocha konyora 11 offsides that means ng'a it was one way gose it was one of the strategies Ekocha eria ya Kariobangi Sharks are are gotumeka iga abwo. Ase eng'encho twabeire tokorora ase aange sana chitimu nonye ne chia chiria chigoaka chiligi chia chia igoro sana, ekere okonyora chidefenders chikwenda chia chiabeka estrike most of the time amang'ana ya offside. So buna Adani anyare goteba ase eng'encho nkorenge ne richiko rigochi ne rigochi gochaka gotumeka next year, eriwe ngagoteba ng'a ebinto mbiro ebike sana buna ogakoroto gose kwanyora abanto karia tokoroka ng'a okonywesa yoka yari nekwerende because kulingana na amachiko aywo agoteba ng'a omochezaji unless kare omogima. Chikoba buna eria y'omopira, ekero omopira ore onside, ase eng'encho nakaba aganto agasinini iga eyio ekoba already omopira nime ore. So I think that's ekwerende batagete gochi korenta ya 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 offside. Ase eng'encho amaene chiti chigoli chinyinge sana twabeire tokorora chikoba ruled isiko ekero okorina aganto agasinini rinde mpaka nonye na agakiara goka iga karusie ekwerende ekarurie egori out so tiga toraraganye torore ng'aki ekwerende eyio egochi gokorekana. Etimu ya Murang'a Seal Dan ere namba isano abwo noo omogosori ore top scorer goikera bono iga akorokwa korwa nere Joe Waithira Goikera bono iga chigori ni ikomi nemo egochia chire ikomi na ibere ase eng'encho weekend etanyasete igo bado noo chitigarete aria aria gocha gocha. Namba ibere akorokwa Harrison are okokoria Kariobangi Sharks abwo eyio eyio yakorete egekore keria kio. Eh, chi chigori isano na isato Samuel eh, FC Leopards chigori isano na emo Felix Oluoch korwa ase timu ya Gor Mahia no arabu nere namba inye gocha chipo eh, chigori isano na ibere Philip Wasai APS Bometa igo noroche ase ase APS Bometie kare na etop scorer nere roere abwo ekero togoteba namba isano No, ase bari amang'ana aria ye chigori eh, ekero tokwarera amang'ana a top scorer Kwanza tochake ng'a omogosori oyo Joe Waithera iga agokochiwu na ekochi ya Hesbon Mande. Hesbon Mande na omogosori ogoseire ase eligi ya Kenya Premier League, o understandeti ngi estrike etagete. Na gokorigereria management ye etimu eria ya Murang'a Seal, coaching staff yabo, nkorora ore esystem yabo bagochesa nengiya. Na omogosori oyo nabwate abagosori gati aria abaya bakomokonya kobeka chigori. Naende origererie esystem ya Murang'a Seal, ne system ya Maisa. Maisa ere under abachesaji barure Mathare United. So Mathare United ba Ospen Mande orusie system ya Maisa oire Murang'a Seal. Ase korigereria back to back abagosori abange bare korwa chi top scorer in Kenya ebare korwa academy ya Maisa. Saii system ya Maisa yachire Murang'a Seal. That is why Waithera abwate a good chance Nabate good players bakomosupport, nabate good coach eria ekomokonya kogosoria. Igo nomogosori onkagerete buna ngatie chistriker chiria Kenya togocha gotegemea kobua kiaroro torigereria ng'a Michael Olunga engaki yaye ngoere egochia. Omogosori onde tinochi nindoche nabwate ribaga riokoira ebikoroto bia Michael Olunga. Nabo akobibeka naende bimoisane buya, gese korigereria Kenya korwa magega, twabate engaki yabo Dennis Oliech, Dennis Oliech akarwa oo, babo Michael Olunga asoire, Michael Olunga torigereria chingaki chiaye nkogera chigochia. So next totebe ng'a future ya Kenya in striking ere under Joe Waithera. Okay. Irene, totarakora na amang'ana y'omopira ime y'ense, FIFA squad, FIFA series y'omwaka o 2026 yasokire ase ekero tokwanire etimu ya Harambee Stars ekero okorire chigol egoalkeeper ase chigoalkeeper chichorire aria nisato oyomo niga Omondi oyo korwa Gor Mahia eh, ntobwate Brian Bwire ntobwate Ian Otieno ekero togocha defenders Frank Odhiambo Gor Mahia korwa ntobwate Ab, eh, Abud Omar eh, korwa ase etimu ekwende ya Kenya Police Sylvester Owino noare iga abwo Zaka Rooney Onyango oko alafu ntobwate Daniel Sakari midfielders mbarabwo gocha gocha mpaka forwards ekero okorigereria abange gocha gocha iga bagoteba na balancing tekorekaneti ase esquad eye iga Dan nachia okwana na Irene naye nochi korwa enkwana yaye ekero togochaka naye Irene na mono ase esquad eye iga eye bono iga neri kogenda ase ense ya Rwanda na mono ase ensemo eye ya Fifa series omwaka o 2026. Ekero okorigereria ekegosi ekio, abange babeire bagokwana iga abwo ase eng'encho buna bono etop scorer omomura buna oyio bwaitera, abanto abange barengereti ng'a labda ngochia gotoka are ase esquad eyio but it is unfortunate ng'a momura oyio taiyo ase esquad. Ekero okorigereria pia ase emidfield, chimidfielder ndoche airete iga abwo nang'e chimidfielder isano chioka. Naende ekero okorigereria Abwo bare abachezaji. Alpha Onyango, Gor Mahia, Duke Abuya, Yanga, Richard Odada, AFC Alta Arad alafu ntobwate Chris Rambo Tusker FC alafu eh, Suleiman oyio okorokwa Manzur. Mm. Yeah, ekero okorigereria iga abwo ntobwate chi midfielders chingiya nkorenge ase ekero okorigereria ase e Premier League ya Kenya ntobwate abanto buna omomura Mushirie omuya sana ekere riria twarenge goaka ama Kogosira oko gwa Chan, onyarete goga contribute chigori chinyinge sana naende akanyora gagotwara egosori engiya sana lakini ekero okorigereria taiyo ase esquad, ekero okorigereria omomura buna Michira by the way is among the the best midfielders bono iga tobwate ase eleague but torochi naende taiyo iga abwo. So ekero okorigereria abachezaji aba iga etimu buna eya Shabana eywo ere namba isato, etimu buna ya AFC Leopards eywo ere namba ibere ntonyo mochezaji taiyo oruete ororo nonye na oyomo. Keria abanto abange bakonyara bakoboria rende ngai ngai inwe mwarusetie egekosi eke gionsi pi, ase igo balancing aro nari inche naroche ng'a balancing teiyo ase eng'encho ntobwate abachezaji abaya sana, ekero okogenda buna korwa APS Bomet aria I was expecting ekocha labda erusie omochezaji oria omuya omuya from every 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 team but rende it is unfortunate lakini bono rende intwe ntori coach oyo na oyomo obo oraberire for a long time igo obeire okorigereria abachezaji so tiga tomoe etime ase eng'encho tacha goteba ng'a lakini inwe mwang'ete abachezaji bono nere bwechorerete buna echorerete. Tiga toganye na amatokeo, tarenteti amatokeo naro bono totware omonwa, tonyore chinguru chia okomo criticize. Dan igo nigo emereti na abagosori bakogosoreria chitimu chire isiko y'ense yaito ya Kenya nigo bare abaya mono na boigo nigo egosori yabo nigo ere ey'ebirengo bia igoro goetania baria bare ime y'ense ase eng'encho ekero okorigereria abange bare ase esquad eye iga chitimu bagochiesera nisiko y'ense. Egento nkere kiachakire gokorekana Kenya because last week president Vice President Mariga, England yarenge korigia abagosori baria bakosori ebirabu bia England. Ekiagera ase ase okorigereria esquad eye ntobwate Zack Viner bwe etimu ya Wrexham eyagosoria na Chelsea ase FA Cup. Yes, nomogosori omuya are. Lakini egento egetang'ani toganie korigereria, totarareta abagosori aba bakorwa isiko, torarigie baria baito abaya, torabarosia. Ekero kwanyora abagosori bago abaya, genda isiko Oyio baria bande. Aa torigererie ase ki moroko ekokorera buya? Ase engencho omogoro omoroko ebakoira abagosori baria banka babarosi, ekero omogosori onga are buya chigosori nchire buna chan, tobwate buna sekafa, bono ekero ochia koyia abagosori oria baisiko boka gwatiga aba banka engaki mogoika buna chan and sekafa mokonyora matokeo. Igo bono egento egetang'ani, I think esukuru inche ekero nayerigereretie Ben McCarthy mara namoroche last time Switzerland, Narigereirie chigosori tinanye komorora getii. Bono timaeti ng'a yachete, ingetii giachete goika, agachora abagosori aba. Onye Ben McCarthy bori gakogenda ebitii, Brian Mishira tare koboraga. Onye Ben McCarthy gakogenda ebitii korigereria abagosori, ase ki Waithera taishe esukuru eye. So enchera nero I said Vice President Mariga, nachangiete gochora ase esukuru eye. Igo batete kogokia abagosori ba isiko bache Kenya. Okay, totebe ng'a pressure ende babwate neri ya omwaka onde ntobwate Afcon egocha gokorekana Kenya, naende mbatete mbatageti gosoka ase eraundi entang'ani gose eraundi ya kabere. Omanyete ekero ere igo kobwate egento kere mwao mino, lazima oteme gokerenda nosuka ake. Lakini etari enchera ere engiya. Abagosori baria kobareta bono iga gocha kobabeka naba nkoirora engaki. Abagosori mbare bagosoreti chan. Ango nabasutaniri korora gase bono iga. Ababeke amo, ntobwati ngaki gose nomwaka one omotienyi o sita, ntobwati ngaki ntambe ogocha korosia abagosori aba korwa isiko, ogocha kobabeka amo babwatane. Totumeke aba tobwate, torete abake, toburukanie. Nari ete lakini totebe ng'a mbari togochia koiboka, tirochi nonye group stages gose ntotobae. Eh, ase obwango mono ah, ah, togotigana nayio ase eng'encho ye chidakika abwo ngotebu chiatigire chinke mono. Eh, twamboke togere mpaka ase English Premier League ase obwango mono tochake korigereria egetabu gia eh, ntobwate egetabu gia Carrick bono iga alafu ntobwate egetabu eh, kia Arteta ntobwate egetabu kia Mourinho amo na abande ase rituko ria Jumamosi Burnley bakagosoria na Bournemouth onde taiyo oroche gori oyonde Sunderland na Brighton bakanyora Brighton bakanyora obobui bw'egoli eyemo ase bosa, Arsenal bagaikera Everton chigoli nibere ase bosa, eyekorokwa Chelsea yaikeretwe na Newcastle egaikorwa egoli eyemo ase bosa, Man City na West Ham naro bono no omochando okare omonene twakagerete na abange bakagerete na labda Man City nkobuere erinde chipointi chinyagokeana lakini Eka ekairera bagasoka eyemo ase eyemo. Rituko ria igoro, eyekorokwa Crystal Palace mbagosoreti na Leeds, Leeds engaki yanyorete red card korende onde taiyo oroche egori oyonde. Manchester United bakagosoria na Aston Villa bakanyora obobui bwe chigori isato ase eyemo. Nottingham Forest amo na Fulham onde taiyo oroche egori oyonde. Liverpool na Tottenham nabarabwo bagasoka eyemo ase eyemo. Na ase eria rero ase obwango mono, eyekorokwa Brentford Nkogosori bare amo na Wolverhampton abwo nase eligi eria ya English Premier League abwo ase Arsenal ere namba eyemo ne chipointi sabini, Man City namba ibere chipointi 61, Man U chipointi 54 namba isato, Aston Villa nigo ere namba inye ne chipointi 51, Liverpool na Chelsea nigo Liverpool bare namba isano ne chipointi emerongo ene na kianda na Chelsea namba sita chipointi emerongo ene na isano na isato. Tochake na Irene. Bono igoro egetabu keria kiaritete bono. Inche bono igo okong'a address the champion. Address the nation. Otherwise bono iga mofani onde bwensi bwa Arsenal ekero agwete abwenerete kobekerwa esaluti ase eng'encho already twairire. Bwango rende nkwabeka ejezi ya Arsenal bono ah. Eyio bono etwagete ebasi toganyete, ne rituko rioka toganyete. But rende tiga torakwane ase eng'encho ekero okorigereria etimu buna eria ya Everton. Ase chigosori ang'e inye chiabe yabeire kegoita it is either egoita Arsenal gose barwe draw that's the best Arsenal yanyarire gekonyora so naende tonache korora ng'a nichidakika chia kare enga Arsenal yachete konyorera obobuya boria dhidi ya Everton. Ekero korigereria akamwana karia gachete iga aria gagakora amang'ana amaya sana lakini Everton ne etimu eyemo omanyete nkoenda ere relegation lakini egento kere kegochi giatenena mono ne egoalkeeper eria ya Everton Pickford. Gocha goita Pickford tari tari gento kere eraisi enda eki nento nachire gose abanto abange bachete bachire go prove ng'a ase ki okonyorera are England one no egoalkeeper ere engiya sana. Ekero togokwanera Man City Man City I think bachakire gotwara pressure eria ase eng'encho ekero kware korina na eng'encho bare goaka omopira oria ebare goakana babwate epressure sana. Lakini West Ham oyo bare go bachete go face ning'o? West Ham nomonto ekero are korigereria ase are ase etable igo nere natagete gotema sana arore ng'aki akonyora gakoepukana na okogenda relegation so I think gegetwabwate chitimu ibere eyemo ego fight konyora chi chipoint na eyemo ego fight go korwa relegation na timu ende yonsi bono egochi go fight chitimu echi chire fifteenth mpaka twentieth nkorengi mbari gochi konyora gasi ere rahisi igo ne ekwende gochi kobabera enkong'u ase eng'encho bono ekero korigereria Tottenham nere abwo Nottingham Forest nere abwo timu na Wolves yachire koboka engaki y'omoerio nere iga abwo so bono iga ne ekwende na akong'u sana kobua nonya oyogocha go face etimu ere between number number 6 mpaka nonya number 13 iga abwo. Dan, igoro abwo na egetabu gia Kariki korwa abwo. Goikera bono iga, ase omwaka oyo rigereria korwa Michael Carrick aigwe etimu ya Manchester United, omanyete abange tokaete ng'a kwani abagosori achencheti akabekera chimask. Ase eng'encho enchera abagosori aba bakogosori Mathias, si omanyete siku hizi okoigwa eanthem ni Kunyo Bruna, Kunyo Bruno. Yaani abache abagosori abachete bakanyora courage gete eria etarenge oo na Amorim. Naende egento kende Carrick igo bagoteba ng'a abwate what called DNA ya Manchester United. Na omogosori omanyete nki Manchester eganeti. Na ekero origereria ase omwaka oyo etimu eye ba egosori eyemo yoka baitirwe ase omwaka oyo. Na Michael Carrick namanyete buna eri ne ribaga riokonyora egasi. Na abagosori aba mbamanyete buna Manchester United kobeka ejezi ya Manchester United nki emineti 20 times champions. Tari cheche. Ah, korigereria abana chibingwa chia Champions League bairire. Yaani kende nkeiyo Manchester United batarabua Bongeresa. Alafu bono ris- korigereria etimu ya Manchester korwa Sir Alex Ferguson akarwete oo, babere bagochenji chikochi, bagochenji chikochi. Lakini ase bono egento nabatebia nkeri buna ase Michael Carrick Hope nero. Lakini omochando noro oche obere chitimu echi eh, chikocha. Ekocha ekoba interim coach, gakoegwa econtract, gose abagochi ba relax, kera egento ki ne oirana back factory setting. Ochaka go fight Ogokora okogania kwa Irene, nekorekane bono. Yaani oirana magega. Eh. Lakini ase bono iga toise korigereria Manchester United, bare koa Michael Carrick contract, alafu amo abago bamomente abagosoria, inde sure mo eh, Ne season egocha onye Manchester mbakobua ligi ya Bongereza tindi fan ya Manchester lakini ngokwana like a sports journalist nebi bigokorekana on the ground na etimu egocha gosumbua Arsenal next season it's Manchester United kulingana ne formation yabo kulingana na abagosori bari enchera akobatumeka na omogosori naro babeire underrated sana Babeire bagoteba ng'a mogosori oyo otari gokonya team, one of the guy batebete okorokwa Sesko engaki ya Amorim. Sesko tare go perform buya. Igoro Lakini bono nkwaroche iga rigereria nonye Sesko, nigoro who is Sesko bono nanyoseti, iga? eh. Nanyoseti. Bono torigereria Carrick aigwe time, aigwe freedom, Etimu eria netimu egocha gosumbua sana ase emiaka ere motwe. Okay. Eh, ase ogokoorera abwo chisekundi chiaito nigo chire ang'e emerongo ebere chioka. Irene, ase ogokoorera, nogokoorera inse chisekunde nyone nikomi chioka igoro ya Champions League buna enkwana yago y'omoerio. Nimanyete namwagenda eyemo ase eyemo mambia naende moganyereire. Ah, ekero korigereria chitimu chia England actually nchikoreti buya ase ah, chigosori chia Champions League na ah, Europa League. Ah, igo nkorengi ase chitimu chiria ndoche ng'a chibwate amatumaini ndatebe Arsenal gochia nebwate 70% ya ogoqualify, lakini etimu buna eya Chelsea ase eng'encho eyio etakeire 4-0, ah, gaki eyio nakogoka yaani akong'u ebinto na ebiomo. Ah, etimu buna etimu buna eya Man City naende ah, aria bono aria bono tiga bono obwomo aria bono noo abe pi. Igo nkorengi ng'a ah, gochia Arsenal nebwate echances ya okogenda the next nini so inche egento ekio omanyete ng'a nkoa ase baria bagoekeza mambia ebekere Arsenal erent yonsi pi ya omotienyi onde, Chelsea aro manya yasokire Real yasokire bono ayio iga naro ndatebe. Dan, ase ogokorera. Ah, ase okorora, tisikorigia chitimu chia Bongeresa, timu tiyo yanyorete obobui. Liverpool Galatasaray ma mbabwate egosori ewiki eye, I think Liverpool ekero bare Anfield Champions League go perform bare buya, ah Liverpool mbabwate ribaga riokogenderera. Okay. Chelsea, abanto mbare bagoteba ng'a egame ya Chelsea it is over, it is not over. Until it is over. Chelsea, oise korigereria history yabo, Champion chi ebikombe Chelsea ki baroche ebikombe na abanto ba perform buya. You will be surprised Chelsea baake PSG even 3-0. Egame eyende next like pe mpaka penalties. So ase Champions League egosori natebe yerire ni ya kwende Tottenham, Atletico oyerete. Egame ya Bayern Munich eri yerete. Okay. But sahi chitimu chionsi pi nchibwate amabaga yokosuka motwe. Mbuya mono mwanche omorigereria ase okobwatia omoroberi oyo korwa omochakano chinsa enye goikera bono iga naende chiatigera ang'e chidaika enye chioka chirage chinsa isano nemo chia bono omobasa buna otogoikera omoerio ase eria rero. Korende naende ewiki egocha Jumatatu tiango toraganye torore ewiki eye naki ekoba naende ntoumerane eri tukwanere ayande amange. Genderera gotwara obotengeria obuya rituko rigima goika eria nkio erieta riane Ishmael Mogiere. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii.